Anso tang-et ja tang-et pen ma jo lapu netum puja abang hedi aphu sodetlo. Pare lapen hem asor ta lo alomso ta sothek alomso ta nangme thek pu ya lo ti. Masi ha hospital si ponpo pu ya lo. Hadak tha mo ma. Hadak. Adawai lahai abang ke nanglutdun thai lo jo. Abag ta nanglutdun ti hadak. Subscribe tha de. So, don atum, adap keme kardom de ho angton aphanta. Lapen jo lapu nephi atum mang lo pulo tangte kam klem tok lo. Hem kangni tho lapu hem asor abang hedi ho. Pila. Kopilo. Amat la hedi chainong hi abang he. Nai ho. Pu hem asor abang lo pulo tangte. Lata vlog selam lam de mo arnisi ka channel nangthanpo. Ija ta. Oh. Dah mo. Ha chainong hi. Enama. Hem kangni ta hedi aram pik. Mane netum abang he, la na cement lahai abang nangne. La chainong hi pen anta hedi, akam nangchok la bati jo lapulo. Oi. Jo ho. Sera thanang selo bola hai. So, don atum, un-edetlo to jo. Kirung he. So, abag isi anta dorpo ma. Mate dorde lang ma. Jo, lason alilang kedam. So, don atum, achainong hi abang ke la jo. Laso bag hedi full lo. Lalo te dorpo bo, mate dorde lang ne kopilo ne ho, chinidundedetlo. Arjude nang de lapu ahemphu aphan le he. Hala mo plaster ave ahem he. Laso ahemphu aphan le arjude nang. Mistri. Mistri aphan le arjude nang. La isi anta dorpo ma full lo ke? Ha? Okay lo to, la anta. Oi, pilo. Nangthu so. Oh, kata akimi lo. Plaster ime-o pu lahai ta. So, don atum, non abang pare hem dampo de, lapen. Jo. Jo, puja ke haladak. Oi, oi. Ne longdo gari motor. Ne longdo gari. Te manji mane kanghon. Nepo amun pi binong. Nepo amun pi binong. Jo, puja ta nai kadun lo lo. En pu super bike longvek. Pu li veng ba pu lo. Pu ma. Okay. La chainong. Ita chepondet pu ma hani ong tum hem dam. So, don atum, non abang hedi hadak ong tum hem dam nanglang to. First abang ke, nalo ho. Sabi, sabi. So, don atum, non abang hedi ong tum hem nangleng-et jat ala, oh, bala so mir he. Langme-o seta angsu dopik la. Lapen abang ke. Lapu ong tum ne longle thokdun bon jo. Ladak hedi longle thok. Mo ja. So, don atum, mane ladak ong tum hem abang abang hedi, akam thit asapso mane dochet po ya lo jo. Akam abang jo, lapu helo. Mane hedi arum so he, mane kapangrengji po ya lo. Pu hem asor abang he. Masi arum aso nangkelang. Lalo. Ongpik an jo. Ongpik. Ongpik an. Alu side de. Lo non lo ma poni. Poni ponpe lo kok kang na puma arni sameng thumeng tang nele. Mo ningsam pulote majok ta ponpe lo bu. Ponpe lo, mo ningsam pulote choklo, nangning doklo pulote hula ke kelok eh. Okay. Kedan atum, amat ke lason lo. En don atum, ne apachu pangreng abang hedi. Mane nangthipi lo lo hala abang. Lapen a video jongsi hedi, langle lang pulote hala dak he. Hala dak I button along vangji, la I button along le langdam deno de ho. Lapen abang ke ini si kechopangreng lo halaso arum api ta hedi. Ini si a-an chopilo pu ateng lo yo. Bang nangthipi lo lo. Ekopai avedet apot lo he. Lalo. Amatsi hala abang thilot lo seta. Non abang ako kapangreng thupo pu ya lo. En don atum jo, ingnar dokok ho lake ho. Ne yumung pen nangpaklangpo dei. Ho lake ho. Oi, baba, yo, yo, yo. So, don atum, mane ladak abang hedi, asen abang ke akaprek thudak lo, ingnar do thukok jo. Bang ingnar karplung lo, hadan si dolo, idung helo. Ini drone a camera le do ason hedi, lapu angsong pen he. Ane langlong lok pu. Halatum e nai karlo, latum han hedi nangkarplung lo. Achu he ta laso ingnar lo, hala inut han abang hedi, ane sak tekang lam lo. Si adung an abang e, neli abang e, dun hai hedi ho, yo, ho halatum e kedam lo, hilo hapu he. Non he si nangplat lang. Nangthek longlo bo, nanglitum ta. La hedi, akuluti abang jongsi klarkle pulote hedi, akuluti abang select damlo, 720 an abang le bikok pare, theklongpo, klar-opo, de ho. Yo, hala hai atum e yo ho. Hala kehung atum lok lo. Ho, dak lo yo. Ingnar do ke, ladak helo. Non ladak phone camera pen amatsi helo o ason lo. So, hem nangleng-et, ajat-et pen hedi. Non abang ke. Oh, yo. Oi, pilo lake? So, kedan atum. Labang ke bokbok lo. Yo, bokbok. Bokbok chuchum lo lapen hedi. An chopo ya po, abeng dam-i pu. Yo. Jata, choi chingchoi lok lo. La phrok achoi hedi, aning dokpik pu ya la. Mama. Puja ba. Papa. Oh. Yo. Lo. Yo, achen mari thayo, lapha. Birik si ke-ol po ho ni. En don atum, jal han ta ave, bokbok, hoi. Bye, pudun ni. Te pudun to. Bye. Bye pu kali, hi. Oh, an kangchir ong he. Oh, ba, malo. Pok he kali bang. 3 hours later. Okay, don atum te amo he. An chotang-et, jatang-et pen ma yo lapu netum puja abang hedi aphu so detlo. Pare lapen hem asor ta lo alom so ta so thek, alom so ta nangme thek pu ya lo ti. Amatsi ha hospital si ponpo pu ya lo. So don atum, stay connect de hon te, da. Akeng ingroi po jat pong pare hospital dampo. Ja, tamang. La tame lo. Choklo la tame lo. Ha hospital along adovai enam det nang de. Alang adovai he de. Abong adovai he enam det nang. Oh. Mutu, hapu pen, vanglo ta, la, mutu baju la, nandam pong. Oi, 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 cholo. Lapu, apai, apai abang ta. Lata keso so le, ato ve thulok thuke hedi, ekdom, emek jang nongle pin ano. Aphu keso keso. A-ok keso so le. So don atum te non abang hospital dampo jatpo mo nangpaklang ponpo nangtum aphanta. Nangpaklang ponpo mane hala dak abang ke a permission koson lo ne ho. Jongsi a video shoot long pulote nangpaklangpo, mo jongsi shoot longle pulote nangpaklang longle long ta to. So don atum, ha hospital dampo pulo non yo. Puja ta. Hadak tha ma, hadak. Ho, ho, ho. Ho, tha ma. Te la ako, ako mari thu chego. Oi, te. Cholo, pare. Nang ta phuso. Keme podeng, pare. So, don atum, oh, ne mahang igrim si do amo thulo thuke. Hospital pen bang nangleng-etlo yo. Lapen bang ke adawai lahai bang ke nanglutdun thailo yo. A-bag ta nanglutdun ti hadak pen ha kejoilo tu. Ai, halaso bag he. Kejoilo tu yo. Me-o ti a-bag ta he. Pu otpon chok ho. Yo. Oh, biscuit, biscuit chopo ma ya. Ato ave hedi aphuso phrat an la, tum puja bang pulo tangte he. School ta dun un-edetlo yo lapen. Lapu apai ta lo, latum ta he. La ta sopik ah. Homan latum hai ni. Ne bang ne lo. Ne nangchethan un-edetlo. Oh, kegorom pen bang, family, lapu hem asor han bang hedi. Apar nisi pen ta hospital nangponpo pu ya le ma, ma nangdunde de. Lapu lapa keso le pu ma hedi. Ato ave abang ke abisi nangso thu jetlo yo. A-ok ta sopik an long pare ato ave bang mat ne bang hedi phu gorom dun chailo la, la ta keso, la ta keso. Yo, bahai nini mati keso, masi lo. Lapen bang ke, hala, a-previous a-video along bang ke, latum sose mati di, kopi apot ma. And don atum yo, lapu, puja bang lo pulo tangte biscuit chui tu yo. Bread eh. La lang eh ho, lang nang man, nang ne. Ko, kodang di tiko ko dei. Ite. Oh, dak lo bikok po. And lapen bang ke hala ha previous a-video along bang ke hedi latum sose mati di kopi apot ma pu-i, ini bo pu-i seta ahok lo. Ne keso bang chipu thekthedet mati di. Lasi lo. Komantu tong asoi ne, ate komantu tong thi ne hedi. Chipu thekthedet mati. So don atum ente, a-video bang la-an vetpo. Lapen bang ke non next a-vlogs along bang koson pu ne latum hedi. Keso bang meji ne meme ne pu thekthedetlo lake arnam anchotlo. Lapen bang ke apar nisi pen ta lapulo mane. Yes, biscuit. Biscuit. Yes, biscuit do. Ba, phung pongso lang ja. Okay, don atum te. To, mo next a-vlog along le. Ente chetong thu nang de ho. Love you. Bye bye.